ווי וכי תאמרו מה נאכל בשנה השביעית, ווי דער רבי מיילעך ברענגט פון זיין ברודער רבי ר' זישע, דעם שטיקל כ'האב שוין אסאך מאל נאכגעזאגט, געווענליך זאג איך נאך יעדעס קריאה פרשת בהר, דער רבי מיילעך ברענגט בשם אחי החסיד המפורסם, אינטערעסאנטע אויסדרוק, אזוי פלעגט מען זיך אמאל, אמאל פלעגן זיך נישט אויסדרוקן א צדיק א קדוש א נורא, א גאון א קדוש נישט געווען די טיטלען, מ'האט זיך נישט אזוי געווארפן מיט טיטלען. בשם אחי החסיד המפורסם, דא ברענגט ער פון רבי ר' זישע, אז אנדערע זאגן ווען ער האט א נאמען געגעבן נועם אלימלך, נועם האט ער מרמז געווען אלימלך דאך אבער נועם האט ער מרמז געווען זיסיא, לשון פון זיס, ווייל ער ברענגט רבי ר' דער רבי ר' זישע צוויי שטיקלעך, ברענגט ער באוויסטע שטיקל, אז א איד דאגה'ט זיך איז ער ממשיך נאר חורבנות, א איד זארגט זיך, א איד זארגט זיך איז ער ממשיך נאר חורבנות. האט מיר געזאגט א אינגערמאן אז ער האט געוואלט פארן פארן, געוואלט אמאל פארן א נסיעה, צו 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 מקומות הקדושים, און ער האט נישט געוואוסט, ער האט זיך געזארגט צו זיין מסודר, צו זיין וואו צו שלאפן און צו עסן, ס'איז א ציון פון א צדיק, ער האט זיך מזכיר געווען ביי ר' מעכעלע פון נתניה, אזוי זאגט אים, האט ר' מעכעלע נתניה געזאגט, ער זארגט זיך, זאגט אים ר' מעכעלע אזוי, מיין טייערער איד, מיין ליבער איד, הער מיך אויס, אז דו וועסט דיך זארגן, דארף זיך דער צדיק נישט זארגן פאר דיר, אז דו וועסט דיך נישט זארגן וועט זיך דער צדיק זארגן פאר דיר. מורא'דיגע ווערטער, יסודות הבטחון, די גאנצע יסוד פון בטחון ליגט, דער רבונו של עולם איז צדיקו של עולם, נאך די זעלבע זאך, וואס דארף איך מיך זארגן, דער רבונו של עולם זארגט זיך פאר מיר, מיט דעם וואס איך זארג מיך, זארגט ער זיך נישט, פארוואס? זאגט דארט דער רבי ר' זושא איז מסביר זייער א technically, א technically הסבר, א טעכנישע הסבר זאגט דער רבי ר' זושא, דער אייבערשטער האט באשאפן די שפע זאל גיין, דער אייבערשטער שטעלט צו עושה לי, אונז מאכן א ברכה יעדן טאג, השם ומלכות ברוך הוא עושה לי כל צרכי, דער רבונו של עולם מאכט מיר אלעס וואס איך דארף, אלעס וואס איך דארף, דער אייבערשטער האט אינזין, דער אייבערשטער האט אינזין, ער האט דאך, דער אייבערשטער איז אזוי ווי אזוי ווי א גוטע manager, מען ווייסט מען קען זיך פארלאזן אויף אים, ער ווייסט זאכן, עס דארף זיין באשטעלט אויף דעמאלטס און דעמאלטס דארף זיין באשטעלט די און די quantity סחורה, אויב איז ער א responsible מענטש קען מען זיך עס פארלאזן, ער גייט עס נישט, אויף וואס זאל איך מיך זארגן? דער רבונו של עולם איז גענוג responsible, האט גענוג א גוטע experience, אז ער שטעלט צו און ער ווייסט און ער האט אינזין, איז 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 זאגט דער דער רבי רבי זישע, אז דער אייבערשטער האט האט צוגעשטעלט, מיט דעם וואס א מענטש זארגט זיך, פארהרג'עט ער, ער מאכט א חסרון אין בטחון, ער זארגט זיך, פשט ער האט ער האט נישט גענוג א. כ'מיין זיך אויף שוין א שמיטות, זאגט דער אייבערשטער וצויתי את ברכתי ס'וועט זיין גענוג, פרעגט ער וואס דארף מען זאגן וכי תאמרו, ווילסט דו נעמען מערב, דער רבי זושא וואס דארף מען זאגן וכי תאמרו אויב עס גייט זיך פרעגן, דער אייבערשטער זאל זאגן וצויתי את ברכתי, איך וועל שיקן א ברכה, וועט שוין קיינער נישט פרעגן, זאגט דער רבי דער רבי זושא ניין, פשט גייט אנדערש, ווייל עטס פרעגט וואס מיין מח וואס גייט זיין, עטס זארגט ענק, וועגן דעם מוז איך וצויתי את ברכתי, זאגט דער אייבערשטער מוז איך שיקן א נייע שפע, אז נישט גייט עס natural, דער אייבערשטער האט באשאפן און האט אינזין געהאט יעדן מענטש אז ער דארף האבן וואס ער האט, דאס איז די מעשה מיט בעל שם הקדוש די הייליגע כוונה ברענגט, בעל שם הקדוש האט ער געהאט א תלמיד געגאנגען ערגעץ אין די וועלדער, און שפאצירט די תלמיד זאגט ער גייט אויס פון דארשט און היצן רבי איך גיי אויס פון דארשט, האט אים בעל שם הקדוש געפרעגט דו ביסט מעבר מן השמים און דער אייבערשטער האט שוין געזען בששת ימי בראשית אז דו גייסט יעצט זיין דא אין א הייסע וועטער און עס איז נישט קיין טמא וואסער, זאגט ער רבי איך גלייב. אז דו גלייבסט וועסטו האבן וואסער, אויב גלייבסט וועסטו האבן וואסער, איז ער געגאנגען נאך די צווייטע מאל, דריטע מאל זאגט ער, גלייבסט אמת'דיג? זאגט ער, יא איך גלייב אמת'דיג, דעמאלטס וועסטו טאקע זען אז דו האסט וואסער, וואס הייסט וואסער, דאס איז פשט פון וידע כל כלב גאט און וועלטע, ויבין כל יצור גאט, מען דארף דארף עס וויסן און פארשטיין קלאר, דער רבי דער רבי שם הקדוש זאגט פון דעם איד אויב גלייבסטו אמת'דיג וועסטו זען. פלוצלינג גייט דורך א גוי, ער שלעפט א קריגל, א גאנצע אמפער מיט וואסער, און ער פרעגט איך קען האבן אביסל? זאגט דער גוי קענסט האבן וויפיל דו ווילסט, מיינסט מיין פרץ דארף די וואסער? מיין פרץ איז משוגע געווארן, מיין פרץ האט א פיינעם ברונעם ביי זיך אין ביי זיך אין חצר, אזוי איז געווען אמאל נישט קיין sinks, א פיינעם ברונעם מיט פיינע גוטע זיסע וואסער, האט אים געכאפט, די נערוו האט אים געכאפט, ער דארף יעצט וואסער פון יענע ברונעם פון דארט דריי מייל אוועק, איך שלעפ מיך שוין דריי פרסאות, דריי מייל איך שלעפ מיך שוין, וואס אוודאי קענסטו נעמען אביסל, אזוי האט ער אים געגעבן, זאגט דער בעל שם הקדוש זעסטו, און אזוי ווי די מעשה האב איך שוין געזאגט כמה פעמים, ס'איז געווען, ס'איז געווען ביי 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 עטליכע יאר ס'איז געווען אין שי ד, די זעלבע מעשה ממש, און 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 ר' מאיר ציבל האט געהערט דערפון, ר' מאיר ציבל האט עס איבערפארציילט פאר אינגערע בחורים, און בחורים זענען מיך געקומען פרעגן צו ס'איז אמת צו ס'קען זיין אזא מעשה, האבן זיי געהערט פון ר' מאיר ציבל, און דעמאלטס בחורים האבן שוין אלע חתונה געהאט כמעט, אבער יעדער געדענקט זיך, געווען אפאר בחורים אין שי ד, ס'איז געווען אנפאנג זומער, ס'איז נאך נישט געווען אזוי הייס, ס'איז געווען אזוי לאמיר זאגן צווישן פסח און שבועות און נאך שבועות נישט פונקטליך, ס'איז נאך נישט געווען אזוי הייס, כ'מיין צווישן פסח און שבועות, און זיי האבן ארויס ארויס שפאצירן אויפן בארג ארויף, דא גאנזאגא פארק, דא הייבט זיך אן א בארג ארויף, א ריזיגע ריזיגע בארג ארויף, קען גיין און גיין ארויף ארויף. ארויפגעגאנגען א ריזיגן בארג ארויף, געכאפט א שפאציר, און ס'איז נישט געווען אזוי הייס, און למעשה זיי האבן זיך נישט געכאפט און למעשה אינמיטן טאג איז יא געווארן הייס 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 הייס, זיי האבן זיך דערזעהן נאכן וואקן אזוי איך ווייס וויפיל צוואנציג פון א האלבע שעה ארויף צו א דריי פערטל שעה ארויף, און און זיי זענען געווען פארשוויצט פאר'חלש'ט און מ'דארף צוריק אראפגיין, און ס'איז געווען געגאנגען גוט דורכגעשוויצט, רופט ער זיך אן, רופט זיך איינער אן איך האב נישט קיין כח, כ'בין פאר'חלש'ט, כ'האב נישט קיין כח צוריק אראפצוגיין, און. איך האב נישט קיין כח צוריק אראפצוגיין, ווייל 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 כ'בין פאר'חלש'ט, מ'דארף צוריק אראפ, און ס'נישט דא קיין, מ'קען נישט דארט צוקומען, מ'קען נישט רופן קיין קאר סערוויס, קום מיך אויפפיקן, ווייל קיין קארס קענען נישט צוקומען דארטן, און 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 מ'איז אויפן בארג, כ'דארף צוריק אראפגיין, זאגט ער, כ'קען נישט צוריק אראפגיין דריי פערטל שעה וועג, איך האב נישט קיין כח צו וואקן דריי פערטל שעה, כ'בין פאר'חלש'ט. ס'איז געווען א אינגערמאן, נאך געווען א בחור דעמאלטס רבי יואל קארנבלי, ער וואוינט היינט אין ירושלים עיר הקודש, און ער איז א שטארקער, לעבט מיט אמונה שטארק, און ער רופט זיך אן, ער פארציילט דא די מעשה פון בעל שם הקדוש, און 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 ער זאגט אז בעל שם הקדוש האט געזאגט, האט ער געפרעגט פון דעם בחור, דו גלייבסט באמונה שלימה אז דא אויפן שפיץ בארג, א פארווארפענעם בארג, קען האט שוין דער רבונו של עולם געזען בשעת מעשה בראשית ער קען דיך שיקן וואסער דא, און דער אייבערשטער קען דיך יעצט דא ברענגען וואסער, האט ער געזאגט, קודם האט יענער געזאגט איך ווייס, דעמאלטס איז געווען א פרץ מיט א ברין, דא נישט דא קיין פרץ מיט קיין ברין מיט גארנישט, זאגט ער, דער אייבערשטער איז דאך אבער דא, זעלבע באשעפער, ווילאנג זאגט ער יא איך גלייב באמונה שלימה, דער אייבערשטער קען מיך יעצט דא ברענגען וואסער, פלוצלינג זעען זיי א גוי וואקט דורך, כ'האב שוין דערציילט כמה פעמים, פלוצלינג זעען זיי א גוי וואקט דורך, און ער האט אין זיך א באטל, און זיי פרעגן אים, און ער שלעפט מיט זיך אזא באטל אויף זיין רוקן, איז געווען אזא זאק, אזא רוקזאק, אזא אזא backpack ווי מען רופט עס, אזא, און ער האט געהאט דארט א באטל וואסער, און זיי פרעגן אים, כ'קען אפשר האבן אביסל וואסער צו טרינקען? זאגט ער, יא, איך וואק די זעלבע ווערטער, די זעלבע לשון, זאגט ער, אוודאי קענט עטץ האבן וואסער, איך וואק שוין דא דריי מייל, איך גיי hiking, איך וואק שוין דריי מייל, איך האב נאכנישט גענוצט די וואסער, איך נוץ עס בכלל נישט, מ'נעמט נאר מיט וואסער, אזוי זאגט דער גוי, ווייל מ'זאגט אלץ אז מ'דארף מיטנעמען, נעם איך מיט, איך נוץ עס כמעט נישט, קענסט האבן יא, קענסט טרינקען בריווח, דריי וואסער, אזוי זאגט ער די זעלבע ווערטער, איך וואק שוין נאר דריי מייל, איך האב נאך גארנישט גענוצט, יעצט קענסט עס נעמען, אזוי עדות אויף די מעשה, און און מ'האט געטרינקען מיט אלעם, צום סוף פרעגן זיי אים, און וויאזוי טאקע נעמסטו וואסער, וואס טאקע מיטגענומען וואסער, טרינקסט דאך קיינמאל נישט, זאגט ער, און זיי פארציילן, און זיי פארציילן אים, אונז האבן געדאווענט יעצט, we pray to God, און פארוואס טאקע האסטו מיטגענומען וואסער? זאגט זאגט דער גוי טאקע, sound is inspired by God, אזוי האט דער גוי געזאגט, אז אז ס'קוקט טאקע אויס אין השגחה פרטיות, אז איך זאג אליינס איך טרינק קיינמאל נישט בשעת'ן הייקן, און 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 איך נעם מיך אזוי ערליך מיט, און איך האב עס מיטגענומען דא, sound אזוי האט דער גוי געזאגט, sound it's really sound inspired by God, אז דער רבונו של עולם האט האט משגיח געווען, אנגעדרייט די גאנצע מעשה. און ממילא איז די זעלבע מעשה געווען אפאר יאר צו אפאר יאר פריער נאך, האב איך שוין אויך דערציילט כמה פעמים, אז ס'איז געווען א א אינגערמאן איז געזיצן אין טרעפיק מיט אפאר אידן, און ס'איז געווען א געפערליכע טרעפיק געפערליכע הייסע טאג, איך מיין ס'איז געווען א מאך הצלה ווען אויב איך געדענק גוט, און איינער האט זיך אנגערופן, נישט זיכער, און איינער האט זיך אנגערופן ער האלט נישט אויס די דורשט, מ'האט געזיצן אין טרעפיק א הייסע זומערדיגע פרייטאג, און ס'איז געווען טרעפיק, און איך האלט נישט אויס די היץ, דארף אביסל וואסער צו טרינקען, נישט געווען קיין וואסער אין די קאר, אין די ווען. האט זיך אנגערופן איינער, איך בין נישט זיכער, כ'גיי נישט זאגן דעם נאמען ווער ס'איז, ווייל איך בין נישט זיכער, איך מיין אז, איך בין נישט זיכער, איך גיי נישט זאגן, א אינגערמאן, דאכט זיך מיר אז ער, ליגט מיר אין קאפ אז ער איז געווען, כ'דענק אבער נישט אויף זיכער, און ער רופט זיך אן די זעלבע מעשה בשם הקדוש, די פרץ, גלייבסט אין ירושלים, האט זיך יענער אויך געזאגט, דו וואס הייסט איך גלייב אין ירושלים, דער אייבערשטער קען, אבער דא נישטא קיין פרץ, נישטא קיין ברין, ס'איז דא טרעפיק, אבער דער אייבערשטער קען, ניין איך גלייב נישט, חלילה וחס כפירה, ס'איז דקות'דיגע כפירה, אבער איך מיין צו זאגן, ווי דא איז שייך? און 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 אבער בעצם באמת ליידער ליידער ס'איז א דקות'דיגע כפירה ווייל דער רבונו של עולם איז דאך א כל יכול, פלוצלינג זעען זיי ווי א גוי גייט ארום פארקויפן באטלעך וואסער ער גייט פון קאר צו קאר אה! און ער גייט פון קאר צו קאר און ער האט געהאלטן אזוי אפאר קארס פאר זיי און ער קומט צו צו זיי אט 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 האט זיך די טרעפיק אנגעהויבן פארן מ'האט געדארפט פארן ס'הייסט אז אז טרעפיק וואלט געשטאנען נאך צען סעקונדעס וואלט ער אנגעקומען צו נאך פופצן סעקונדעס וואלט ער אנגעקומען צו זיי, אבער אבער אזוי ווי די טרעפיק זיגנאל וואלט ווען זיך פארן מ'האט פארפאסט, מ'האט נישט געהאט, האבן זיי אלע געזען בחוש אז דער רבונו של עולם האט געוואלט ווייזן, איך קען ברענגען ווייזן, דער רבונו של עולם האט געוואלט ווייזן, איך דארף נישט קיין פרץ, און איך דארף נישט קיין ברינען, דער רבונו של עולם איז א כל יכול און נישט תלוי אין קיינעם, און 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 אז דו גלייבסט נישט האסטו אליינס מונע געווען דיין שבט, דו האסט עס נישט געהאט. ס'איז געווען פארקערט, דער אייבערשטער האט אים מחזק געווען די אמונה, נעקסטע מאל זאל ער יא גלייבן. רבונו של עולם. איז דאך עד כל הטוב רוצה להיטיב, מ'זאגט אין וכל מאמינים שטוב לכל, טוב ומטיב לרעים ולטובים, די אלע פסוקים וואס מ'זאגט, די אלע שטיקלעך וואס מ'זאגט דארטן, די אלע פסוקים פון מלכות זכרון שופרות, מ'קען דאך צוגיין פון די אלע שטיקלעך, כה אמר השם מלך ישראל גאלו אני ראשון ואני אחרון, דער רבונו של עולם בעט זיך, דער רבונו של עולם בעט זיך, איז נישט דא גארנישט חוץ קיינעם חוץ מיר, לאז דיך נישט פאפן, לאז דיך נישט נארן, fake news זאגט טראמפ, fake news, fake news זאגט טראמפ, ס'איז אז מ'פארשטייט עס נישט אליינס פון ספרים, איך זאג אלס איך האב אלעס דא כמה פעמים, וואס איז די גאנצע על הגאולה ועל התמורה? וואס איז די גאנצע על הגאולה נשא ואלוהיך שלח קורח תורה דער רבי האט געזאגט דעמאלטס ווען ווען די גאנצע וועלט געווען פארשיקערט די ציונים האבן געהאט מ'זעט היינט אוקריינע האט באזיגט רוסלאנד זיי האבן באזיגט רוסלאנד פארוואס? ווייל זיי האבן גוטע weapons פון די western פון די מערב וועלט זיי האבן בעסערע weapons ווי די רוסקיס אלטע פארשימלע וואס וואס שימלט שוין אפ באמבעס שימלען אפ ביי די רוסן. און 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 אז זיי האבן בעסערע, אבער געווינט ער אים, די זעלבע זאך האט דער רבי זיך געטאן, אז די די גאנצע נייעס איז געווען פול פון געוואלדיגע ניסים, אז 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 א סכנה פון די אראבער און די ציונים זענען אזוי מצליח געווען למען דעם, האט דער רבי זיך געטאן, האט fake news, די ציונים האבן די בעסטע בעסטע די בעסטע weapons פון פון די מערב וועלט פון אמעריקע, מען מיינט די אראבערס האבן געהאט רוסישע, און אזוי מען קען יעצט זען וואס די רוסישע געווער איז, די די אראבערס האבן גענומען פון די פון די רוסן, ממילא איז עס נישט. fake news, די גאנצע דאס דאס איז מ'דארף וויסן די גאנצע וועלט איז בעצם fake news, אני ראשון ואני אחרון בלעדי אין אלוקים. אבער שוין נאך דא כמה פעמים די טייטש מיין פאר ראשון איך געדענק נישט וויאזוי איך ווייס נישט וועלכע צדיק האט געזאגט, דער אייבערשטער זאגט אזוי, דא מענטשן ביי זיי בין איך די ערשטע אדרעס, דא מענטשן די ערשטע זאך האט א פראבלעם, האט א קינדער שידוכים, נעמט ער א תהילים'ל אין די האנט, הייבט אן בעטן מיין טוט השתדלות אויך, דא מענטשן טוען אלע השתדלות, ער גייט צום דאקטער, אהער אהין, אלע דאקטוירים געבן.